cumples, mocosina, no te enfusques, ni me faltes al respeto. No reguñas, carnación, ni esparrataques esos ojos cuando yo te dé un consejo. Esos ojos que otros días me miraban chiquinillos, entornados, zalameros, y ahora miran rencorosos y asustados del sentir que llevas dentro y de la honra de tu casta que derrumba esa hambre que tú tienes de dinero y ese orgullo maldecido porque sabes que eres guapa más que todas las del pueblo. Ya te dije que el noviajo se ha changao, que no quiero yo jarones, que no quiero ni las dehesas, ni las yuntas, ni los miles mal ganados por el padre de Inocencio. El sudor que en nuestras frentes desparraman para ganar el cachopán que nos comemos, aquella sangre corrompía cuando vuelve a nosotros del arcón del usurero. No me gimples, no reguñas, no te casas con el hijo del tío Bruno. No consiento que esa cara tan bonita que han bruñido estos labios con el roce de sus besos se te empringue en sudores ya podridos encerrados en el cuerpo sin que chupen las esponjas del trabajo cañón de su veneno. Semos probes, hija mía, porque dicen que son probes los que no tienen dinero. Semos probes, qué sé yo, eso dicen de nosotros, dicen eso. Quiero un hombre de riaños, que te quiera. Quiero un hombre con agallas, de los nuestros, de esos hombres que despiertan las gallinas cuando salen con los burros del cabestro. Y en el campo despabilan las alondras agachadas entre los surcos del barbecho, que esparraman sus chirríos de amor cuando viene el sol agateando por los cerros y se escuchan a lo lejos las tinás y de los cerros. Quiere un hombre, de estos hombres ya curtidos por el frío del invierno y tostados por el sol del mediodía y bañados por las aguas de febrero y besados por la luna cuando duermen en las eras junto al trillo, cara al cielo. Que estos hombres, al amor de sus terruños, ayuntaron el sentir de sus adentros, despreciando la pereza sin descanso de los hijos peltronados del dinero, conquistaron para los reyes de su patria los Peruses y los Méxicos, y llenaron de pintura sus iglesias, y parlaron su sentir en los congresos, y cantaron la belleza de sus campos, y elevaron sus plegarias a los cielos, y murieron orgullosos por la causa de las santas libertades de su pueblo. Son así los cachorros de la raza, de castúos, labradores extremeños, que ignorantes de las ciencias de hoy en día, cavilando tras la yunta, descubrieron que los campos de su patria y la madre de sus hijos son lo mismo. Gracias. La conquista de América, muchos de ustedes se han preguntado por qué mandamos para allá a Pizarro, por qué mandamos para allá a Hernán Cortés, gente de Extremadura cuando podían haber ido de Bilbao, o de Cataluña, o de el País Vasco. Pues lo digo, hay que reconocer siempre a la familia de Obando, don Juan de Obando, que está enterrado en San Mateo y es el gran desconocido. Bueno, la familia, y después su hermano que fue confesor de Isabel la Católica. Pues por eso, esa gente fue tanto, y ha sido un poema precioso.